siguiente rei òf reina di tumba hubenil. Na nòmber di Bold Stars tambe nos tur aki presente. Danki pa bosnan presensia. Un informashon masha pekuliar e aña aki sigur sigur manera tur aña nan e grupo di hóbennan ku ta forma parti di e fundashon di Bold Star ta para ketu riba dje. E aña aki ta bai duna homenahe na Coprocamo, un di e organisashonnan ku hopi aña pasá, hopi bèk den tempu, ta ke nos komo. Organisashon tambe ku a krea rei i reinanan di tumba i partisipantenan na Festival di Tumba Grandi sigur eksperenshá riba e tereno. Pues e aña aki Bold Stars ta para ketu i duna homenahe na Coprocamo. Anto e tema di e aña aki ta Back in Time. Dus nos ta ban bèk den tempu huntu ku Bold Stars i tambe nos partisipantenan pa loke ta trata Tumba Hubenil 2025. Primeramente mi kier a yama presidente di Fundashon Bold Stars dilanti ku ta Richie Rich, Heinrich Pieter, pa e hiba algun palabra. Ok, Shonam, bon tardi, bon tardi. Danki Inter, danki pa bosan tur ta akinan serka nos i tambe prensa, mayornan, pasobra kere mi mayornan ta e parti hopi fundamental di henter e festival. Manera Inka bisa, awe tardi ta e dia kaminda ku nos ta bai presentá nos dieskuater partisipantenan pa e kompetensia di Festival di Tumba 2025. Pari hóben talentoso, yen di spit, yen di energia, anto ta un plaser pa ami i tambe e tim di Bold Star pa por hasi e henter e evento aki. Pero promé esei mi ke pa bosan tambe konosé Ken tur ta traha den inter e parti aki nos ke yama Lisha dilanti. Lisha, mi ta kere mayornan konosé Lisha kaba. Lisha ta esun ku ta atendé ku tur e parti mayor ku manda rekordatorio ku henter e kos. Keme tur lokal ta trata mayor ta Lisha ta hasi esaki. Nos ke yama tambe dilanti Christopher. Nan tur ta sakudí kabes di. Nos ta yama Christopher. Christopher ta esun ku ta atendé e parti komposishon nan, ke men areglista, komposishon, e ta, komo ta bisa, e ta e e brug entre kompositornan i tambe e banda, kual ku nos tin un banda ku ta Tumba Orchestra Band, i nos ke yama e direktora di e banda, ke men esun ku tin e trabou hopi difísil, Nani. Nos ta yama Nani dilanti, un aplauso pa Nani Shonan. Nani ta esun ku tin e trabou di a organisá henter e banda di nochi tras nochi, ke men nos a kuminsá kaba ku e trainingnan kaba, ke men e jefrou dilanti aki ta hasi e tremendo trabou di kora bon. E e tokadónan aki ta diferente karakter, ke men e jefrou chikitu, kurpa chikitu aki ta dominá Henter e parti aki. Nos ke yama Naila tambe dilanti. Dia Naila Narcisio. Dia Naila ta esun, hopi hende konosé Naila, os ka diki, hopi hende konosé Naila pa aktris, aktris, mi ta yama e aktris di primera, primera ora. Naila ta esun, manera bo san sa, nos tin un, nos ta kere semper, òf nos ta kere no, e ta un festival di mucha. Anto ora bo ta ora bo ora bo tin un festival di mucha bo ta bin ku fantasia dilanti. Anto Naila ta esun ku ta bin ku e storylinenan bunita ku nos ta mira den henter e festival semper. Semper tin un historia. Manera nos ta tin un temporada kaminda e corona pèrdè, un por aña e corona ta tin sientifikonan a traha henter un kaha kaminda e hoben ta drenta den dje pa bisti. Nos ta tin corona corona land kaminda e corona a baha ku drone. Tur hende a keda mi mi a spantá spantá so mi di esei ke corona aki ta bai tene nos kabes. Corona corona bin ku drop ke men. Naira un aplauso fuerte pa Naira tambe i un aplauso fuerte pa henter e team aki ku ta traha di dia i nochi pa tumba obenir pasobra kere mi anochi nan sin drumi anto sin kita nos falta mas hende si shona nos falta mas hende mi ta kere awor nan Boso nan sa kiko programa ta nifiká? Coprocamo ta Comishon Pro Cantica di Mucha. Yes, toch? Mi di nee, toch? Etnaika? Ke men ta un organisashon ku ta awor fundá na aña diesnuebe ochenta i piku, laga mi bisa ochenta i piku, so si ora ta bisa wak mi waki, ta mi kariando afó. Ochenta i piku kaminda, Danny bo tambe tabata un di e kantantenan di Coprocamo. Nos tin awor aki tres persona ku a keda na bida di inter e organisashon aki. Nos tin señor Dòkter Roy Herveen, ku tabata un dje brainnan tras di inter esaki. Bo tin señora Arlene Anthony tambe, ku Antonia, Arlene Antonia. Anto nos tin tambe Wendell Sacré. Sea Wendell Sacré. E tres personanan aki nos tin ainda, ainda no, ke sigui mi ta papiando, pero ta tres personanan ku tabata pilá grandi tras di Koprokamo. Kaminda nos a tin un stadion di sup yená ku hende, anto tur hende tabata baila, tur hende tabata gosa, anto es e eksperensha ei tabata e eksperensha dushi. Na 2022, entre 22 23, nos a traha un dokumentario di Koprokamo. Esei nos no a present'é ainda. Mi ta kere mas den futuro nos lo bai presenta esaki of no Ika. Nos lo bai presenta henter e documentario caminda bo ta tin Lora di Machi Dora. Nos a combersa cu mayor e señora cu ta e mama di Josain Wal cu a traha e pieza Lora di Machi Dora. E ta bai splica con bin e lega na Bo sa ta guarda Lora di Machi Dora si to? Ah, mi sa ta mi ta masha masha bieu. Pero sigur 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 informacionnan balioso cu ta tin anto tambe informacionnan tambe con bin Koprokamo a kai un ratu, bole lanta ke men un un documentario kere mi un experiencia pa nos tur akinan hopi hopi great ku nos ke komparti ku bosan mas despues.